Joy, na lies. You know say na lie. Una dey comfortable. Person, okay, like me now, ever since Iye Joy, since when you dey bully my godmother, I do like say I no hear. No be say if I come outside, I come challenge you. No be say I no fit. No be say if I come saga you. No be say I no fit. You be presenter, be presenter. Man, we no dey go each other house go eat. We no get any, I no want be good girl to anybody. You don dey saga my godmother for how many weeks? No be say you no even know say Abieyuwa wey you dey saga, she's close to me. But you feel reluctant based on who be queen. I a queen, because you are doing your own. Even the fight wey you dey fight now, you dey fight for who you claim say you like. You understand? You are fighting for who you claim you like. Okay, me now, I no even talk. I no answer you. I dey look and say, maybe if you do the saga, if you do am small, you go rest. If you do am small, you go rest. Still yet, you dey continue, dey talk nonsense on a daily basis, dey lie lie for your platform. Who are you? Who are you, Iye Joy? Na me dey talk am say if I don use my mouth respect person, I no wan insult that person. You and Frank get issue. Who tell you make you no go saga Frank? Who hold you make you no go saga Frank? Who hold you make you no beat Frank? But the Abieyuwa wey you dey saga on a daily basis, na presenter. She be presenter. This one na the same person wey don give you star many times. Eruwa jia, eruwa say I be live video now. Ekwe eruwa, ekwe muwa. Una no dey shame. E get some kind thing wey I wan do, I go dey shame. I no dey like betray person. I no dey person anytime wey person na yeye woman, very useless. I no understand. Iye Joy. I no like if me and person don fair play, I no want dey para for that person. Iye Joy, I no want my godmother name. I no want see am for your platform again. Na me tell you, na me queen dey tell you so. Iye Joy, my godmother name. I no want see am for your platform again. Na warning, I no want see am. Which kind nonsense be that one? I dey respect you, sis. All this matter, I quiet. I close mouth. You na my own, Frank na my own, Abieyuwa na my own. I do like say I no dey see. I say come out that day, I talk small. I enter house. I come out the other day, I talk small. I enter house. You now you dey come out, dey talk nonsense on a daily basis. Na so she dey husband, na so she no dey husband. I no understand. You why yeah, you want to dey draw her dey go. I no understand. You say na so Atiti tell you this one. Bisugbe tell you this one. Una no get what? Why rain winner? Eh? Wey this una no dey finish for gossip book. Una no get work. All of una after una don do life, why I gossip una go dey talk different different thing. The time when you carry Frank matter come give me, wetin I tell you? I support Frank. Before this my mom issue enter inside, when you carry Frank matter come give me, I no tell you say I no like as Frank saga you. Na wetin I talk for person back, now talk for in front. I tell you, I say I no like wetin Frank dey do. I no even join Frank. I still join you based on you be, I never see you with bad thing, but this one wey you come dey do now, e just make me believe say as they also describe people, they do wa deji. They do wa deji. Which kind nonsense be that one now? Every day, every time, I beg you, I beg you, Ogwogbuwa, una dey craze. Wetin be una problem, una dey mad. Do wa content wa go le una no find any other thing do. Una no find any other thing do. Wetin be all this nonsense? Una so wa gba mu down gba be. Person go dey respect una, una no fit respect una sef. You don go collect money now, come dey, I beg you, I beg you, I beg you. But you want me to also make me bear am, I dey look you wey dey bully my godmother for wetin she no know one, no two put on a daily basis. How far? Person talk, na say person talk. Ekwe wa ro ye wesin. Ekwe wa ate bonosin. Una want make person respect, una no fit give person even small respect. How many times I don come and say, okay, this Abieyuwa of a person, na my godmom, na my personal person, na my paddy. Eh? Thanks very much, my lovely sister. Thanks, my lovely people. Please share the video. Me dey respect una. Me, as I, that is what I like about myself. Oh. Me dey respect una. Una dey saga my godmom since I no talk. I do like say no be, I no even know her. I do like say I no know her. I just dey look una. I dey close, I dey do like say I no dey see una. But my thing use the sense wa. Una dey feel like Obasanjo, una dey feel like this thing. On top of our issue, dey talk rubbish. Omo, I dey respect una. One dey try say dey respect who dey give una respect. Omo, ni buya makpe akpa ne gbuwa feel okwa your talk. Every time you try wala dia, morning, Abieyuwa, afternoon, Abieyuwa, evening, Abieyuwa, but you don't have proof. People wey you claim now say dem dey call you inside room, one una dey do call me, call you, una dey record each other, record me, I record you. Those people now, can you tell them to bring this, make dem bring proof come? You fit tell them make dem bring proof come? Yes, Philomena, everybody na be my godmother. Yes. If you don dey check on me, if you don dey close to me, you don be my godmother. Especially when we no be the same age mates. You don be my everybody, even you, so Philomena, you too. So all these women, I no like wetin dem dey do. Iye Joy, I respect you. I've respected you enough. I've respected you on this live video. I never one day cross your lane on this live video because I believe say you dey talk truth. But now I don see am now say you worst. Na only area you fit buka wa de ziba ebu we ladia. Eh? Ebu, please, Philomena, don't let me block you. I no just need all this kind of nonsense comment here. If you just drop one, I'll just block you. Eh? Ebu we wo we ladia. Why tell them you, okay, you and Frank get issue. That one no concern me. Presenter fight can never be my problem. E no even concern me. But you, wey you know say Abieyuwa no be even presenter. Eh? Abieyuwa no be even presenter. Now una dey come out every day, dey talk and say, una wey be presenter. Make una no go dey carry people family dey come at this house o. Make una no go dey drop people dey come at this house o. Make una just dey, if you want saga, saga presenter o. No go saga, una dey do presenter. Now wetin una dey do? Wetin una dey do? Una dey do wetin una dey preach. Una dey do wetin una dey preach. Every blessed day, Abieyuwa, Abieyuwa, you see them? You see them? Say you can't get man, una dey gather, dey do gossip inside for this one go talk you, this one go talk you. If no be liability and laziness, wetin go make you comot for live video, come go dey follow another presenter dey talk? Na so this one do this one, na so this one do this one. Una just sit down, sit down, una just carry full human being issue. Una go gossip am from morning till night. Why gossip? Why Nero Egbe? Why Valeria? Why Vioyo? Enough is enough, eh? I no need that nonsense. I no need that rubbish. E don your do. Everybody, your pack well for this live video, eh? Una your pack well. Which kind rubbish be that one? One go that way. Una pack well. Una go hide una self inside pit toilet. Which kind nonsense be that one? Person dey respect una, una dey feel like Obasanjo, una dey feel like this. Joy, thanks for joining. Una dey rest shoulder dey bend yansh. Who azwa una be? Una help? Una help? Una dey protect una own. Una, the one wey una like, una go dey protect am. Even though they don't, una go dey, but me, I dey look una. I dey look una. I even say, okay, fine, let me just feel reluctant. Maybe if they do the thing 1 day, 2 days, 3 days, e go finish. Still yet. You even at the TikTok, you threaten that one. You want come play audio. Na so Atiti tell you say, na the woman, na make Frank, na so Frank don't give me help. Na so this one, this one. Many, many talk, many, many story. Many, many they say, they say, many, many you say, I say, we say, we come say, people say. Wetin be una problem? Omo, I respect what disrespect, eh? If person ask me this, if person don lose respect for me, I don't know for. I go just see you say we be the same age because wetin me no fit do. If I see say you dey do, I know say this one on that sense now, I maintain respect, I want sense now. I'll just see you finish. I'll just see you finish, no matter anything you want me for. Ha ha. Abieyuwa, Abieyuwa, Abieyuwa. Atiti tell me say the woman dey husband house. You will be so big, so big, tell me say the woman dey go husband house. Na so they, how many times I want talk am now? Say, eh? Philomena, make I just leave your own issue, okay? Don't worry, we'll settle our own later. But una, okay, see, una know this matter since. Where this issue don dey go? If una watch me, I never even fit to talk. Especially for this Iye Joy. Iye Joy go just come out every day, bring my godmother, dey lie for her head. But me, I go dey look and say, based on old time's sake. Because when the time when Frank take saga her, I was against it. I no support Frank one day. I was 100% against it. Na live video for the talk and so. I even still tell Frank, I come, no, Mama Joy call me. She call me, she explain everything to me, say, "Queen, you see wetin Frank dey do? You see wetin your brother dey do for live video? You see wetin Frank dey do?" And I also tell her, say, this thing wey Frank do, I no support am. The one quarrel wey her Dominion still get, I still tell her, I no support am. But because I know say na Ivierio, na cause all those things. Na wetin I still talk, wetin I talk for person back, na I talk for in front. I still talk, I say na Ivierio, na cause all this problem. Frank is never like this. Frank no be like this. That was what I said. Which one come be all this every day? If you and Frank dey saga, una just dey saga. In short, recruit 100 people, una dey do with Frank. Frank na presenter, una be presenter. But una remove who no be presenter inside. Una remove her inside. I know say many go come tell me now say, what of people wey Frank dey saga? What of people wey Frank dey saga? People wey Frank dey saga have nothing to do with me. They have nothing to do with me. If you dey fight because of people wey Frank dey saga, me too, I go fight you because of who you dey saga. Na so e just come be now. I no dey fear to dey fuck yansh. I no get joy for that matter. Una just dey pack well, una pack well, joor. That's what they respect, una no fit respect myself. Every day, I beg you, I beg you, I beg you, that just man. I beg you. She no dey husband house. I can't come out that day. I talk and say she no dey husband house. If she dey husband house, maybe her husband for don hear this matter since. Or maybe one thing for don happen. What person wey no be presenter, if you even talk a matter small, you rest. You rest. Oh, based on lack of content. Shame no go let una talk say content no dey live video. No, go gbe wa, gbon wa, no go gbe wa. All of una wey dey use Abewa dey take dey sing. Iwa bo fi ekun le wa. Iwa bo fi ekun le wa. I dey ask una. Ke no we say na ne ke no my una. All of una, both you the year joy, you never chop pasta. You dey talk now say she dey give Ibizugbe star. Ibizugbe no fit talk again because of star. Well, my star and you don't feel boy. Come out on live video, come swear put if you never chop Abewa star for this live video. Many of una, Ogunbuwa, una go chop person food, una go still beat am on top. Sakpana one you are. When I dey look, they say, oh, if they talk am small, they'll rest. If they talk am small, they'll rest. Is that sound like Ogunbuwa? Who was who? Me who craze do the live video, Ogunbuwa, I dey ask una. Who was who? Who na help? Who na help? Iwa bo fi naked boy and then. Oh, my best friend, if I see any platform from today go more time, yeah, me any platform when I go yo. Una see, una test, una test my fire. Wa bola wa gbe wa gbogbo ogbo wa yegbo. Una help. Una sungu we de ne we ro wa una help. Every time, even me, I don try to use cotton wool, block my ear. I say no, I no want the ear. I no want the ear. I no want the ear. I dey try to bear am. Iye joy working. Come far. Wetin happen? Wetin? I no understand. E get spirit wey enter your body as you go Nigeria, come back. Thank you all for joining. Please share my video. E get spirit wey enter your body as you go Nigeria, come back. Because when you take come back, even the time when you dey Nigeria, and I mean, I hold ground with you for this live video. You even call me, you tell me say, "Queen, thank you." Na the kind person wey I be be that. I no dey like nonsense. When you go Nigeria, you dey enjoy for that side. If here dey saga you here, the other one dey saga you here. Na me come outside. Only me na come outside say, ah, Momenta, you go no man. Okay, so the person still bring issue for you, and you know say this person na my godmother. But single one, single small respect like this, maybe twin. Maybe she say, ah, iya we queen no, iya a queen, me, you know, you feel reluctant. They write her name anyhow for your platform. Una be mates for anything, slippers for anything. Una be mates. Say maybe person no come call life, come dey boast, dey raise feather. But soon we, Every time, every time, this one, they say I dey go, man, I go home Frank, man, I go dey saga Frank. I'm not against it, but man, I comot that my mommy side. Man, I comot her because how I go chop person? Except una go vomit that star. All those star wey she give una, una go vomit am. Even though she no collect am, una come dey use una page name come take dey put am for my account, say for my page. I will chop all the money. He collect, he dey ya. Even no pa dare. But he person go dey respect am. Hey, this one come out. Hey, you know this one. Abieyuwa. They say Abieyuwa. And una know say she no dey do presenter work. She dey only support. No be even say she dey wash. Eh? She dey only support. But una get problem with her. Why? Because she dey support who una no like. And una also get una own supporters. Una get who dey give una star. Una get who dey share una video. Iye Joy, I no want make me put leg for one trouser o. 'Cause your guy go be, eh? You know say you sabi record person. If you know say get anything wey be say I tell you wey you feel say if you play am for live video, e go bomb. Abeg, as you watch this video, start to play am. Start to play am. Make no be like say last last me sef I go get my own. Just play am. Irrespective, I've respected you enough. No. Now I no dey respect you again. One small respect I no get for you because I be person wey be say I dey respect humanity. If person give me one, even though na small respect you give me, I go always respect you for that. No do something, come ask me say, "Who are you?" Because me na conk I go give you. Say I go conk you, ask yourself say, "You dey craze? Who you help?" Who want a live video? You dey, okay now, see people wey say, see people wey una dey gather do the meeting. Atiti go join una. This one go join una. This one go join una. This one go join una. Thank you, my lovely people. Please share this video for me. Why gossip? Why I tell anything? Una no fit mind una business. Why? Me no understand. If I comot for live video, I cannot on my phone. Come dey say I want dey follow presenter. Come dey talk. Wetin I want dey follow you dey talk? Wetin we want dey talk? Like wetin we want dey talk? I come dey follow you dey talk say, "Hey, boy, ni a panty no jona wa bigo. Eh, yeah, panty no jona wa bigo. A panty no wa shift." Na crazy people, person wey, in short, na people wey don depress. Na dey do all those one. I don't do that. Na inside my house here, now they dey. One na dey call me. They tell me, "Oh, queen this one, queen that one." I will say, "Eh, na so it happen. Eh, na so the matter take happen. Ah, if na so it happen, no good o." Finish, na inside my house I dey for here. You can never see me carry my phone, dey call person, come dey call you say, "Eh, na e wan be matter." No, una no dey stay one place. Una go waka everywhere, dey find una one record. Any, I don talk am. Anybody, once you don drop that video, you don dey analyze it. Don't, one, I no talk to my mom again. She no be presenter. If una get problem with presenter, una know una get problem with, una face am. Because I no know why Iye Joy go say, "Frank, Frank na presenter, you na presenter." You too, you don saga people. Frank too don saga people. Ah, na crime wey Frank commit, na you too commit. Abi you no know? Now you dey drag am, you are, wetin make you be different from, wetin make you different from Frank? Eh? Kettle dey call pot black. You dey saga am, wetin make you different from Frank? I think as a good leader, you show good example. Make the person understand, say, "This how to do something. See how they take do." No be you wey you even dey advise person. What worst? What worst? Ekuwa, one the live video. Ibizugbe. Okay, because Ibizugbe is your friend and you want it, because a pair Ibizugbe or my beggar no sunwa or my kene matter, you the matter. Why a police threaten no man? Why a Ayelala threaten no man? Why you not threaten no man? Oh, no, saga. Tell me, I tell you, okay, where you are going? Okay, where? Wa mu wekere wa mu yoto. Wa ita ta ta ta. Wa ita ta ta ta. Wa ga go, wa ga niye, wa ga gossip. Wa ga gossip ye matter no ma kan, no ma kan wa. Ah, when I me check on this wa banya, I don't trust your Ruwa sagi. Or Ruwa sagi. Wow, mommy Abia, you are, thanks for joining my video. Thank you for the star. Please, mommy, don't listen to all these people. Person get money, why use am support person? Una go say, "No, why go?" Wetin person dey get for the live video if not be star? No, mo talk the truth. Wetin person dey get for the live video if not be the star? Why, if you do, why you obey no ma? Why you obey no ma? Una see, and since when my mom comot for live video now, na me she dey give star now, wa beg. Mommy, thank you for the star. I really appreciate. Oh, yes, star, ya gwe manu. Oh, yes, star, gwe manu. Oh, man, no, me go. Oh, yeah, no, man, oh, ya go, le, me. Now everybody go fit on live video, come open kpekus now. All the care party wa, my nyasho, wa de o, oni sameto lo me o, wa de. No. Now wetin person get, now they find wetin no get. Eh? Mommy, thank you for the star. Mommy, I bear you one. Eh? If we are one, we not like, okay, as this star now just dey go up like this now. Eh, even people wey dey view, their belle dey sweet them. A presenter, Itamu one, all of una wey she don give star. Eh, dear, vomit town. If una no know account or return that star, why have you me? I go dey see una page name. I'll write una name down. So presenter. He submit to so style like, yeah, many at all. I've at all before I go dey insult her. Why you ma why you agbo ma yo wa diji? The matter na case we na one. I no wan talk. I no wan offend person. The thing dey boil me, dey vex me. I no wan talk. I even see my fans dey call me queen. They say the woman dey husband house. I come outside. Me, I can never lie. I no fit give fake. I come out, I tell my fans, I say, Mona no listen o. She no dey husband house. I said it on my live video. She no dey husband house. Person dey date person, or they ask me, they na the friend boy now. Person come tell me tomorrow, say, "Queen, you dey husband house." It's not possible. It's not possible. This one person will say she not even a double date. But her ex, when she don leave her ex, 1980 nene bigidi, which everybody know. She get one daughter for the man. 1980 bigidi. Okay, even if say she want come, she get right to do anything. She get right to date anybody. When she feel like to date. But one lad, okay, now this one a person will say she no dey ever comment. She no dey comment for live video. Only wetin she dey do na star and emoji finish. This one, una no dey see where she dey comment say beat am well well. Una no dey see where she dey say saga dem well well. Una no dey see where she dey say kabok bebe. She no dey promote saga. She dey only support people also. She dey support people struggle. Eko hiya wajo. Because I'm a fianuwa, I'm a fianuwa. Oh, mama so ha bo we ya te yawo. E stand wa fie wa fie re o. Me, I no dey talk my own. Anybody no provoke me for this live video. Me, at this junction when me all day now, I don craze like this. I don craze. I no go follow now. Take that nonsense again. I no fit dey respect people wey they no get small respect for me. If to so na even dey respect me, before I start to dey write my mom name for una platform, una suppose to first call me. If to so na get any respect, na one make me call dey respect me. Respect una ogun ogun wa wa sun. Uwa va wa. Mona enter the live video. Let the saga begin. No start the saga. Wa tie me tie nwe. Uma se me tie na mu gbera mi juwe. Wetin dey happen? Okay, make they respect una say, ah, these people na my people. Man, I said, I don't know. Oh, imati ye jo na no ke huro me weko. But because of sense wey me get, I just say, may I try, may I dey bear am because of, I no even dey watch her again. I no come dey watch her video. Because before I dey watch Ye Joy video, the time when she dey analyze other people, I dey always go there, dey follow her, dey watch her video. But now if I come dey go, I go say, "Abeg you, abeg you, abeg." I was like, I no understand. So I had to mute her for some time. I leave her page. I leave her page. My own be say, me, I dey live life of live, let's live. I no dey igwa solo my way, and I no want make person solo me at all. I no want make person solo me. Person go, if na me, if na me, people know for this live video. If I dey respect you, no mean say I dey fear you. Just know, if you no know before, know today now. Yeah, I respect you, no mean say I dey fear you. Me, I craze for a living, I no wear. I no just wear. Person no just mask. Now say he just mask and I just woman. Okay, you and Frank dey get issue. Even when you bring the issue come for me, wetin I tell you? I tell you say, ah, if Frank do this thing, e no good. I no support am. No, I know say Frank can never do this thing for normal ground. Maybe na here you na do and I push am do this thing. Maybe na here you say me now. Wetin I still tell you? I say, why go insult you? I say, ah, but una be friend now. All of us na padi now. Wetin dey happen? Now wetin I talk? E matter ale. Okay, now you even leave the friend. Hey, Abieyiwa, abeg. Wetin concern you? Okay, now wetin concern you and Abieyiwa now? Abieyiwa have never one day mention your name. She no even know you to start with. She no know you. She no know you. She no know where you from. You no know whether you dey Spain. You no know whether you be presenter. She no know. She dey always dey see you. You know say people you may know, if you dey follow presenters, the Facebook go dey show you other ones. And she don see you. Even when wetin you dey talk sef, if even be say the day wey you dey insult Frank, na she even send you star. The day wey you dey insult Frank, na she even send you star. Na so she dey do. She no dey sit down for platform dey look say, hey, wetin dey talk? No. Na if she just see the story, say, ah, this person dey live video, okay, ma give am star. You just drop star, you go comot. You no wan know wetin you write. You no wan know your, I no know wetin I wan call am, wetin you write for your platform or you dey saga. She don't care. Eh? She don't care. Oh, I respect, why I respect Egbowa o, because I no, as I dey so. If I devote person, no be say una see my real face now. No be say every time they say I dey paint. This one, I no fit. Who paint help? Who paint help? Una your day, this one, that one. When I saw that nonsense, eh?